Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Демократех лаьцна вистхила лаьара суна. ТӀаьхьарчу хенахь и дош ду массанхьа лелаш, и термин. Цхьаьччара и мегаш ю, бусалба нахана мегаш ю олу, вукхара мегаш яц аьлла олу. Сайна хетарг эр дара ас оцу хьокъехь лаьцна, сайна гуш дерг. Хетарг аьлча, гуш дерг. ХӀунда аьлча вай динехь дика а, вон а охьадиллина долуш ду, хийцам боцуш. Цундела оцунца дис дезаш ма дай шадерг а. ТӀаккха и демократи боху дош, иза демос кратос олуш ду и, власть народа или народовластие иначе. ТӀаккха цунна различный формаш ю, очень много форм различной демократии. ХӀинца Западахь тахана йолу демократия, это такая, что большинство народа решает, что хорошо, что плохо. Народ устанавливает власть, и народ является властью. И народ является властью боху ду в западном понимании. Что народ решает, что хорошо, что плохо, и народ решает, какие законы принимаются, и народ контролирует эти законы. То есть он выбирает каких-то своих представителей, и он контролирует это. И боху ду в западном понимании. ТӀаккха тахана вай дуьйцуш долу хӀуманна оцу юкъера вай хьаэций хӀун йиш ю, хӀун йиш яц. Бусалба динехь, что хорошо, что плохо, ас ма-аллара, уже охьадиллина долуш ду, билгалдаьккхина. Цу юкъа вай хийцамаш бан вай бакъо йолуш дац. Источник исламской этики — это Коран и Сунна пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Уже охьадиллина долуш ду и. То есть мы не можем взять и провести голосование и решить, вот какой закон принимать или не принимать, если это изначально противоречит исламу. Иза хӀума вайн дан йиш йолуш дац, вай бакъо яц и хӀума дан. А в западном понимании и бакъо йолуш ю церан. Цундела и демократи боху дош вай хьехочу хенахь чӀогӀа осторожно хьехадан дезаш ду и. ХӀунда аьлча нах ца кхета оцу хӀуманна. Нах нужно донести до людей. Дукхахберш вай нах не только противники этого, но и сторонники этого, многие не понимают, цхьа ойла ца еш, цхьа хӀума олу вай. Цундела и демократи боху, западная демократи боху, вай хӀума вайна вообще приемлемо йолуш хӀума яц и. ХӀунда аьлча церан инструменташ, они не работают в нашем случае, хӀунда аьлча вай инструменташ ю, Къуръан ду, суннат ду. Пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха и демократи бохуш долу хӀума приемлемый, в первую очередь, хӀун ду? Выбор правителя. То есть, когда народ выбирает правителя. И бусалба динехь долуш ду. Халифа хоржучу хенахь нах обойти дой, нехан мнение хотту. Хьуна муьлха верг веза? ХьерхӀ харжа лаьа хьуна, хьуьйларниг харжа лаьа хьуна, муьлха верг харжа лаьа хьуна? Ну и кто-то может выдвинуть также и свою кандидатуру. Это тоже не запрещено. В этом плане это схоже с западной демократией. Но это вот такие маленькие, незначительные элементы. А в остальном есть очень много моментов, где нету вот этой схожести, тера ца долуш дукха хӀума ду. А цундела ас юха а боху, и демократи боху дош потихоньку, иштта, муха эр ду шуьга, чӀогӀа осторожно дийца дезаш ду и. Вообще ца дийцча гӀоле а ду и. Когда мы говорим бусалба нахаца, и вообще ца дийцча гӀоле а ду. Но оцу керста нахага вай и демократи еза вайна вай масаза олу, тӀаккха цара шайн понятиях кхетадеш ма дай, а вай вай понятиях кхетадеш ду и. Иза чӀогӀа учитывать дан деза, чтоб потом не было каких-то недопониманий. ХӀинца в методологии, в науке, да, там, в социологии эр ду-кх вай, как пример боху ас. Перед тем, как начать какое-то исследование, эр ду-кх вай, нужно разобраться с терминами, с их значениями. ЧӀогӀа важный момент ю и. Допустим, когда идёт соцопрос, общаться, то нужно, когда задаёшь человеку вопрос, нужно точно знать, что он правильно понял каждое слово из этого вопроса. И ца дича йиш яц. ХӀунда аьлча цо кхечу агӀор кхетта йиш ма яй, хӀинца, допустим, и слово демократия олу. Демократия езий шуна аьлла, вай хаттар хӀоттича в соцопросе. ХӀун хир ду цунах? Нах разный тайпа кхетадеш ма дай, люди по-разному. То есть это неправильно поставлен вопрос. Сперва ты должен убедиться, что человек правильно понимает и слово, и только потом ему задать этот вопрос. Ты должен убедиться, что различные люди, которых ты опрашиваешь, понимают одинаково этот вопрос. Это, точнее, этот термин. ЧӀогӀа, это глубокая наука, и чӀогӀа болх бу. Цундела иштта бросаться дан мегар дац вай. Я сам употреблял слово демократия, ас айса употреблять дина. И я вижу за собой, что иза ошибка ю, дан йиш йоций и хӀума. ХӀунда аьлча сан кхетам а, и западный кхетам а цхьаьна богӀуш бац, это вообще противоречие ю. ТӀаккха и конституцеш, и санна долу хӀума вай дуьйцуш хилча, и конституци чохь чётко, ясно прописано хила дезаш ду, цхьа а сомненеш йоцуш. Къуръан, суннат ду аьлла основа. Ислам, тхан этик, тхан ценностеш, тхан законаш не могут противоречить Къуръану и сунне аьлла, яздина хила дезаш ду. Яздина дацахь, различные люди будут и по-разному это трактовать. Некъ хьабоьлла вай царна и трактовке. Иза хӀумаш допустить дан мегар дац. ТӀаккха цундела иштта цхьа нюансаш ю уьш, и хӀума лардан деза вай, и хӀума разобраться дан деза вай аьлла хета суна. Нужно вообще говорить об этом. И хотелось бы хӀинца в моём контексте ас примерно сайна хетарг аьлла, сай отношение оцу демократи боху дешца. ТӀаккха хӀинца вай хьалха бевлла бу, тхо Ӏедал ду, я тхо Ӏедал хила гӀерташ ду бохуш болу нахага иштта расклад хаза лаьара суна, чтобы они тоже разложили. МиллагӀа валахь а, Джамбулат валахь, Ахьмад валахь, ну, Анзор Масхадов валахь, Тумсо валахь, там, Идигов валахь, Сараляпов валахь, массара иштта расклад ян еза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча массара демократи юьйцу, а я вот смотрю, и я вижу, что они по-разному это понимают и по-разному это трактуют. Иза момент разъяснить ян еза аьлла хета суна нахана. ХӀунда аьлча харц долу хӀума, бусалба дин дуьхьал долу хӀума нагахь санна допускать деш хуьлий цхьамма, и хӀума дӀадаккха деза, дӀататта деза и хӀума. Вай, хӀунда аьлча вай бусалба нах ду. Вай идеологи ма ю вай, вай кхетам ма бу вай. Вай мировоззрение ма ю вай, основанное на истине. Нахана хазахетар дуьхьа, кхечу къаьмнашна, кхечу пачхьалкхашна, кхечу власть имущие тахана дарж керахь долу нахана, пачхьалкхашна хазахетар дуьхьа, уьш вайна дуьхьал ца бахийтар дуьхьа, бусалба дин дуьхьал долуш долу хӀума вай тӀеэца йиш йолуш дац. Однозначно тӀеэца йиш йолуш дац и хӀума. ТӀаккха дуккха ю уьш моменташ хӀинца, цхьа дийца а хуьлий, цхьацца долу хӀума со ца кхеташ дерг а ду, тӀаккха суна и дин ца довзар тера, суна и сан Ӏилма ца хилар тера, суна ца хууш хӀумаш а ду, и хатта лаьара суна. Но цхьа предвзято ву шаверг, цхьаъ олу, вукху важа олу, цхьа Ӏелам саг ву массара лара а лоруш, массара признавать веш, цхьа Ӏелам саг аша цхьа билгал ваьккхича, массара бахьана аса оппонирован, вовшийн оппоненташ буй, цара массара признавать веш волу саг аша цхьа билгал ваьккхича, цуьнга цхьа публичный хаттарш дала мегар дара вай. Суна чӀогӀа хаза лаьара суна цо луш долу жоп. ЧӀогӀа важный момент ю и. ТӀаккха юха керста нахаца йолуш йолу юкъаметтиг иза муха ду, хӀун дан мегар ду, хӀун дан мегар дац. ТӀаккха цхьацца йолу международный договораш ю. Оцу договораш чохь явно церан требованеш хуьлу, которые где-то могут идти вразрез с нашим мировоззрением, вай идеологиций, вай динца, вай исламций дуьхьал долуш, тӀаккха и вообще оцу юкъа даха йиш йолуш дуй те вай аьлла, ойла ю сан, суна даха йиш яц аьлла, кхетам оцу тӀехь ву со. Даха йиш ялахь, и хӀума шадолу хӀума объяснить дан деза, со цхьаъ ма вац, дуккха а ма бай вай. Ткъа и нах рассел, церан мнение Ӏадаийтина, дӀакхийса йиш ма яц вай. Дов хьалакхуьуш чкъор ду, Турцехь бу вай, шорта бераш ду. Тахана 10 шо, 5 шо, 3 шо, 4 шо долуш бераш ду, 15 шо долуш кӀентий, зуда бераш а ду. Вай кеста баккхий хир бай уьш-м, а у них полностью другие взгляды. ХӀинца дов Сири вай дӀаэхна болу бай тӀемалой. Шабеш буьйцу шуна ас. ХӀоккхул, уьш Джабхат ан-Нусра балахь, кхиберш балахь, Ичкери балахь, муьлхха берш балахь, дов Ӏайраш байракхашна бухахь беш а буьйцу шуна ас. Бусалба нах ма бай уьш а. Церан тӀаьхьенаш ма яй йисина. Тысячами, десятками тысяч нах ма бу. Оцу лагершкахь, оцу женский лагершкахь, оцу бехк боцуш, оцу чохь бохкуш болу вай йижаршна, церан бераш а ма ду цигахь шорта хьалакхуьуш. Царна хӀун дан дохку вай? Почему их выключают как-то из политического процесса? Ас дов вай Джамбулат, Сулеймани Джамбулат цуьнан къамел деш хьахийра и хӀума. Он это тоже признавал и проблема ю аьлла. Тахана аша вовшан къуьйсуш ду и хӀума баха ас. Кхана через 10 лет 10 тысяч человек, которые сегодня растут в Турции, там, в Сирии, и хьалакхуьуш ду, вай бераш ду, вай божарий, зудабераш. Цара шуьга хоттур ду: «ХӀай, собар де, тхо а ма ду кхузахь». 10-15 тысяч цара шайн тӀаьхьенаш хир ю, их сейчас через 20 лет их будет где-то 100 тысяч хьагуллур бу уьш. ХӀунда аьлча они же будут жениться, размножаться. ТӀаккха цара хӀун дан деза? Уьш а ма бу шайн мнение йолуш, шайн взгляд йолуш. Цундела и хӀумаш цхьа, я вот вижу, чисто шайна юкъахь къаста а деш, шайна Европехь болчара эр ду-кх вай, шайна юкъахь и хӀумаш къаста а деш, а Турцехь беш Ӏадбуьйцуш бу, вообще цаьрга цхьа мнение хоттуш яц. Только у некоторых, там, у двоих, троих, десятерых, а вуьш цхьа из политического процесса, из общественного дискурса цхьа выталкивать беш бу, и цхьа мнение учитывать деш яц. И массаьргахь ду и гӀалат. ХӀинца, я вот всех это вижу. Но ответьте, царна хӀун дан деза? Уьш а ма бу вай нах, бусалба нах ма бу уьш. Иштта хӀума ду, дукха ду и дийца даьккхича. ТӀаккха вай тахана дийцчхьана, тахана долу хӀумаш вай цхьа решить дичхьана дӀадолуш дац и. Мы должны смотреть в будущее. Массо болу нехан проблемаш решать ян а ма еза вай. Юха тӀаккха ас сайн хетарг ду дуьйцург, сайн гуш дерг. Со массо долу хӀуманна тӀехь нийса вац, я не претендую на истину в последней инстанции. Со харц волуш хӀумаш а хир ду, харц долу хӀума аьлла а хир ду ас, со нийсвичхьана, иншааллахӀ, суна гайчхьана со нийслур ву. Дала мукъалахь, и куралла а вай йохор ю, вай даг чохь йолуш йолу. ИншааллахӀ. АллахӀ Дала бусалбанех барт цхьаъ бойла. Тахана вайн 22 ноября, вторник, 2022 год ду. С вами Белокиев Ислам. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.